Já, ég komið sæl. Elfa Rakel Jónsdóttir heiti ég, sviðstjóri á sviði loftslagsmála og græns samfélags. Við erum nýbúin að fara hérna í smá skipulagsbreytingu hjá okkur og breyta heitum og öðru slíku. Þannig að það sem áður hét neytendateymi heitir núna teymi græns samfélags og er búið að sameina með teymi loftslags og loftgæða. Þannig nú heitir sviðið svið loftslagsmála og græns samfélags. Við ætlum að tala hérna í dag flutning á grænum úrgangi, svo kölluðum. Og ég ætla bara svona rétt að fá að stýra og kalla fólk hérna upp á svið, þannig ég ætla ekki að segja mikið sjálf. En þessi fundur er sérst í beinni útsendingu, þannig ef þið hafið spurningar eftir erindin, þá kem ég til ykkar með svona hérna mikrófón og við berum fram spurningarnar þar. Þið sem eruð í útsendingunni, ef þið hafið spurningar sem þið viljið senda inn til fundarins, þá sendið þið það á netfangið elva@ust.is. Það er elva með vaffi og svo ust.is. Þannig ég fylgist bara með og ber upp ykkar spurningar þegar þar kom. Þessi fundur verður síðan birtur inn á YouTube rás stofnunarinnar. Þannig að ef maður vill sjá hann eftir að þá bara fer maður inn á YouTube og slæðir hann umhverju stofnun og þá fer maður okkar rás og þar undir verður fundurinn. Þannig að ég vil bara bjóða fyrsta hérna velkomna Evu Sólan sem er lögfræðingur í teiminu. Takk fyrir, velkomin öll. Nú, ég ætla að fjalla flutning endurvinnslu efna. Það græns úrgangs til endurnýtingar og það kröfur sem að úrgangsmeðhöndlunar aðilar þurfa að fylgja hvað varðar útflutning þessara efna. Nú, eins og þið eflust vitið að þá gegnir umhverfisstofnun hlutverki lögbærs yfirvalds á Íslandi og varandi það hafnir sem að heimilt að flytja úrgangum að þá einungis heimilt að flytja inn úrgang og út úrgang tolla hafnir. Nú flutningstilkynningar og skjöl eyðublöð að finna á heimasíðu umhverfisstofnunar þannig að það þetta nálgast þau þar. Nú tilflutning úrgangs gildir reglugerð Evrópuþingsins og ráðsins númer 1013 frá 2006 almennt þekkt sem úrgangsreglugerðin. Reglugerðin hefur verið felld inn í EES-samninginn og því gildir hún líka á Íslandi. Og hún byggð á Basel-samningnum og regluverki OECD. Nú í reglugerðinni að þá mælt fyrir aðferðir og eftirlits áætlanir fyrir tilflutning úrgangs eftir uppruna, áfangastað og flutningsleið tegund þess úrgangs sem að fluttur og þeirri meðhöndlun sem að úrgangurum fær á ákvörunastað. Nú í inngangsorðum reglugerðarinnar segir meðal annars helsta og mikilvægasta markmið og inntak þessarar reglugerðar vernd umhverfisins. Síðan gerir hann smá fyrirvari. Ef hún hefur áhrif á alþjóða viðskipti að þá það ekki af ásetturáði. Nú, þá segir einnig að mikilvægt að skipuleggja og setja reglur umsjón og eftirlit með tilflutningi úrgangs með tilliti til þeirrar nauðsynjar að varðveita, venda og auka gæði umhverfisins og heilbrigði manna þannig að stuðla sé að samræmdari beitingu reglugerðarinnar. Nú á síðasta ári að þá var innleitt breytingareglugerð breytingu á úrgangsreglugerðinni sem að skylda ríki ESB til að stunda sértækt eftirlit með flutningi úrgangs milli landa og bæta framfylgni í því skyni að koma í veg fyrir ólöglegan flutning á milli ríkja. Nú, með breytingareglugerðinni hafa kröfur til eftirlits með flutningi úrgangs verið hertar. Og viðunandi skipulagning á skoðunum í tengslum við tilflutning úrgangs nauðsynleg til að koma þeirri getu sem nauðsynleg fyrir skoðanir og til að koma í veg fyrir ólöglegan tilflutning með skilvirkum hætti. Nú í því skyni að tryggja reglulega og samræmda skipulagningu á slíkum skoðunum voru ákvæðunum framfylgd og skoðanir sem mæltir fyrir í 50. grein reglugerðar 1013 2006 og þau voru verulega styrkt. Og breytingareglugerðin gerir til dæmis ráð fyrir að unnið sé eftir eftirlitsáætlunum
sem að byggjast á áhættumati og áhættumatið á að byggja á greiningum lögreglu yfirvalda og tolla yfirvalda ef það liggja fyrir og það gert ráð fyrir að skýrslu eftirliti sé skila árlega til eftirlitsstofnunar EFTA. Nú í stuttumáli að þá gerð ríkari krafa virkt eftirlit, eftirlitsferðir og skoðanir. Og það einnig mikilvægt að hafa í huga þá kröfu sem framkemur í Basel-samningnum að draga skuli sem mest úr tilflutningi hættulegs úrgangs sem í samræmi við umhverfisvæna og skilvirka meðhöndlun slíks úrgangs. Nú enn fremur mikilvægt að hafa í huga rétt aðila hvers ríkis til að banna innflutning á hættulegum úrgangi. Nú hert eftirlit með tilflutningi úrgangs á milli landa hefur það í för með sér að mikilvægt að úrgangsmeðhöndlunar aðilar fylgi þeim skyldum sem þeim eru settar þar sem að brot á þeim getur haft afleiðingar í för með sér. Nú reglugerðin tilgreinir tvær aðferðir við flutning á úrgangi yfir landamæri. Annars vegar að ræða tilkynningaskyldamálsmeðferð þar sem að krafist skriflegs samþykkis lögbara yfirvalda. Annars vegar að ræða tilkynningaskyldamálsmeðferð skriflegt fyrirfram samþykki og hins vegar skriflega fyrirfram tilkynningu. Og þetta gildi varðandi allan úrgang sem fluttur til förgunar óháð því hvort hann inniheldur hættulegan úrgang eða ekki og einnig gildir þetta úrgang sem að fluttur til endurnýtingar ef hann fellur undir fjórða viðauka reglugerðar nr. 1013 frá 2006 og tilgreindur í öðrum og áttunda viðauka Basel samningsins og dæmi það til dæmis úrgangur sem að inniheldur spilliefni. Nú þegar að ræða tilflutning slíks úrgangs, þá gildir hámarks umsjón og eftirlit með því að krefjast þessa fyrirliggi skriflegt samþykki og þannig að ef að útflutningur úrgangs háður leyfi, þá krafist samþykkis frá yfirvöldum úrgangs í ákvörðunarlandinu og öllum hugsanlegum flutningsríkjum. Það til viðbótar við veitt leyfi frá umhverfisstofnun. Og þetta ferli gild fyrirfram tilkynningu gerir lögbærum yfirvöldum kleift að vera vel upplýst svo að þau geti gert allar nauðsynlegar ráðstafanir til að venda heilbrigði manna og umhverfið og þetta gerir einnig yfirvöldum kleift að hreyfa rökstuddum andmælum gegn slíkum tilflutningi. Nú hins vegar að þá greinir reglugerðin fyrir einfaldari málsmeðferð sem þá undantekning frá reglunni skriflegt samþykki. Og þegar að ræða hættulausan úrgang, svo kallaðan grænan úrgang sem ætlaður til endurnýtingar, að þá skal flutningsskjal afhendingu úrgangs fylgja með sendingunni. Það svo kallaður annex 7. Það skjal sem að Gummi og Gitta muni fara með ykkur vel yfir hérna á eftir. Nú annex 7 áskilin þegar að ræða eins og getur í annari og fjórðu málsgrein þriðju greinar reglugerðarinnar og það annars vegar grænn úrgangur sem ætlaður til endurnýtingar og vegur meira en 20 kíló og hins vegar það úrgangur sem ætlaður til greiningar á rannsóknastofu og hann má þá vera hámarki 25 kíló. Og fyrir síðan auk annexins að þá þurfa þar sá sem að annars tilflutningin og viðtakandans að gera með þessi samning í samræmi við 18. grein reglugerðarinnar. Og hér ætlum við ekki að tala leyfisskyldan flutning, svo sem úrgang sem fluttur til förgunar, heldur ætlum við að fjalla flutning græns úrgangs til endurnýtingar og skyldur aðeins að saka þeim. Og hérna, sá sem stendur fyrir tilflutningi úrgangs, hann ber skyldu til að sannreyna hvort skriflegt fyrirfram samþykki áskilið eða hvort það heimilt að fara samkvæmt einfaldari málsmeðferðinni, það að nota annex 7 og samning þar með.
Og myndin hún er bara til að hnykkja á því að það þýðir ekkert að fórna höndum og taka Indriða á þetta og hérna, á ég að gera það? Að svarið er einfaldlega já, að það er sá sem að ber ábyrgð á tilflutningnum sem að verður að hlutast til þetta. Og ég bend á að það er velkomið að ef við uppkoma vafa atriði að hafa sambandi við umhverfisstofnun, við myndum geta hjálpað ykkur að greiða úr því. En alltaf að endingu þá er það sá sem að ber ábyrgð á tilflutningnum sem að þarf að taka þessa ákvörðun. Þá ætlum við að fara yfir skyldur aðila og samkvæmt annex 7 og þeim samningi sem þarf að gera samhliða. Og í 18. grein reglugerðarinnar er fjalla þetta og það er þess að fjalla hvaða upplýsingar verða fylgja sendingunni eða tilflutningi úrgangsins og það er þá annex 7 og svo samningur sem er á milli sendanda og viðtakanda. Og þetta er nauðsynlegt til þess að hægt sé að rekja tilflutning hins græna úrgangs til endurnýtingar eða úrgang sem er ætlaði til greiningar á rannsóknastofu. Þannig að og síðan verður annex 7 að vera undirritaður af þeim sem að stendur fyrir tilflutningnum áður en að tilflutningurinn fer fram. Því er ekki gert það eftir á. Og þegar það á við að þá þarf hann líka vera endur eða undirritaður að hálfu endurnýtingastöðvarnar eða rannsóknastofunar og síðan einnig af viðtakanda þegar tekið er við viðkomandi úrgangi. Nú hvað varðar samningin á milli þess sem að stendur fyrir tilflutningnum og viðtakandans? Að þá verður hann að vera í gildi við upphafi tilflutningsins. Og í honum verður að vera mælt fyrir ákveðna skuldbindingu af hálfu þess sem að stendur fyrir tilflutningnum eða ef viðkomandi getur ekki lokið tilflutningi eða getur ekki farið fram eins og fyrirhuga var eða ef tilflutningurinn telst ólöglegur og þessar skyldur eru þess að skuldbinding til að taka úrganginn til baka eða tryggja hann verði endurnýttur á annan hátt. Og einnig skuldbinding að annast, ef það er nauðsynlegt, geymslu úrgangsins í millitíðinni. Og sá sem stendur fyrir tilflutningnum eða viðtakandinn að hann þarf að leggja fram afrita samningnum þegar viðkomandi lögbært yfirvald fer fram á það. Og það er mjög mikilvægt að þessi tvö skjöl tali saman, að þau geymi sömu upplýsingar. Að minnstakosti þurfa upplýsingar varðandi tilkynanda og viðtakanda eða þú veist tilkynandi er þá sá sem að ber ábyrgð á flutningnum og þá viðtakandi sem að vera þær sömu og einnig þurfa að vera sömu upplýsingar varðandi einn eða fleiri þá úrganga sem að verði farið í dálk 9 og 10 á annex 7. Og sama gildur hvaða endurvinnslu aðferð á við hvern úrgang. Þannig að hvert annex 7 skjal með samningi það á aðeins að tilgreina eina endurvinnslu aðgerð. Og það geta því fleiri en eitt eintak af annex 7 átt við eitt samning. Helstu álitamálin sem hafa komið upp hvað þetta varðar er hvort að þessi samningur megi taka til fleiri en einnig sendingar og svo framvegist. Og það er til dæmis almennu skilningur að upplýsingarnar í samningnum verði að vera í samræmi við þær upplýsingar sem settar eru fram í annex 7. Þannig að upplýsingar sem tengjast þeim sem ber ábyrgð á sendingunni og viðtakanda ásamt upplýsingum úrganginn og endurvinnslu aðgerðir séu í samræmi við úrganginn í samningnum. Þannig að í hverjum annex 7 er aðeins ein endurvinnslu aðgerð tilgreint. Og það er sameiginlegur skilningur að fleiri en eitt eintak af annex 7 geti átt við einn samning. Nú. Skilgreiningu á ólöglegum tilflutningi er að finna í 35. tölulið annara greinar. Og hún tekur nefnilega bæði til úrgangs sem að krefst skriflegs samþykkis, það er tilkynningaskyld, og til úrgangs sem að sæti málsmeðferð samkvæmt 18. grein, eins og vorum að fara yfir.
Og tilflutningur úrgangs er því ólöglegur þegar í tengslum við tilflutning úrgangs sem getur í öðrum og fjórðu málsgrein þriðju greinar kemur í ljós að úrgangurinn er ekki tilgreindur í þriðja viðauka, þriðja A eða þriðja B eða að ekki er farið að fjórðu málsgrein þriðju greinar, þannig með rannsóknar úrganginn sem er sendur til rannsóknarstofu, eða þá að tilflutningurinn fer fram á þann hátt sem ekki er skýrt skilgreindur í skjalinu sem settir fram í annex 7. Þetta á við ef að skjöl eða upplýsingar vantar. Og þetta hefur verið skýrt þannig að þetta orðalag að útflutningurinn fer ekki fram á þann hátt sem ekki er skýrt tilgreindur í skjalinu sem settir fram í annex 7 þýði að skjöl vantar með sendingunni eða þá að mikilvægar upplýsingar koma ekki fram í skjölunum. Þetta getur til dæmis verið það að það vantar undirskrift í dálki 12 eða þá hún sé röng eða að innihald er ekki tilgreint. Og þegar þetta ákvæði á við að þá þarf að skoða hvert mál fyrir sig í heild til þess að unnt sé að ákvarða alvarleika brotsins og þá í kjölfari hvaða refsingu það sætir. Þannig að úrgangi sem að ranglega er lýst sem grænum úrgangi til endurvinnslu en er það ekki rauninni, hann fellur klárlega hér undir. Og ef að úrgangurinn er til dæmis spilliefni sem að fellur undir málsmeðferðin og skriflegt samþykki, þá er tilflutningur undir þessu ákvæði það er væri refsivert. Nú í fjórða kafla reglugerðarinnar að þar er fjallað endurviðtökuskyldu. Og endurviðtökuskylda gildir þegar að tilflutningur getur ekki farið fram eins og fyrirhuga var. Og það er í 22. greinir fjallað endurviðtökuskyldu þegar tilflutningur getur ekki farið fram eins og að var stefnt. Og í 23. greinu fjalla kostnað sem að það getur haft í för með sér. En við ætlum að skoða 24. grein hins vegar. Endurviðtöku þegar tilflutningurinn er ólöglegur. Og hvað varðar endurviðtöku skylduna? Það er skyldu til að taka úrgang tilbaka þegar ekki er unnt að ljúka tilflutningi úrgangsins eða endurvinnslu hans eins og fyrirhuga var. Þar sem að sendingin telst vera ólögleg, eins og við fórum yfir á það, þannig að sagði geli 3050 tölu annar greinar, að þá er litið svo á að sá sem stóð fyrir til flutningnum eða sendingaland sé ekki aðstöðu til að gefa út nýskjöl, heldur er það viðtakandinn sem að myndi annast gerð nýra skjala. Og síðan gildir ef að lögbært yfirvald uppkvættar tilflutningin sem það telur vera ólöglegan að þá upplýsir það önnur viðkomandi lögbær stjórnvöld það. Þannig að sá sem er ábyrgur fyrir ólöglegum flutningi, honum er skylt að taka viðkomandi úrgang tilbaka eða gera aðra ráðstafanir til endurnýtingar hans eða förgunar. Og ef að viðkomandi gerir það ekki, að þá eru það lögbær sendingar eða viðtöku yfirvöld eftir því sem við á sem að hafa sjálf afskipti af þessu. Og þetta getur til dæmis byggst á upplýsingum sem lagðar eru fyrir lögbær viðtöku og umflutningsyfirvöld meðal annars frá öðrum lögbærum yfirvöldum. Og reglan er sú að ekkert lögbært yfirvald getur lagst gegn því eða hreyft andmælum við því að úrgangur í ólöglegum tilflutningi sé endursendur. Og í 2005. grein, það er síðan fjallaðan kostnaðin sem af þessu hlýst. Og stutta útgáfan er einfallega svo að kostnaður vegna endurviðtöku úrgangs úr ólöglegum tilflutningi þar með talin kostnaður við flutningans, endurnýtingu eða förgun og geymslukostnaðar og það er reiknað frá þeim degi sem að lögbært sendingar yfirvald fær vitnesku að tilflutningurinn sé ólöglegur að hann fellur á þann sem að skipulagði tilflutningin, það er þann sem ber ábyrgð á honum. Og þegar hér er komið sögu að þá er bara orðið of seint fyrir indriðakallinn að ætla að fara að huga að skyldum sínum. Það þarf að gera það strax í ferlinu. Og við ætlum aðeins að fara yfir
svona nokkrar almennar kröfur sem að gilda í tengslum við tilflutningin. Nú í 19. grein er lagt bann við blöndun úrgangs að meðan tilflutningi stendur en frá því að tilflutningur hefst og þar til og til viðtöku hans í endurnýtingar eða á förgunarstöð að þá skal sá úrgangur sem tilgreindur í tilkynningaskjalinu eða sem umgetur í 18. grein ekki blandaður með öðrum úrgangi. Nú varðandi geymslu skjala og upplýsinga vegna tilflutnings þá gildir það að annars vegar skulu lögbær yfirvöld tilkynandi, viðtakandi og stöðin sem tekur við úrganginum geyma öll skjöl sem að lögbær yfirvöld senda eða sendiru til þeirra í tengslum við tilkynntan flutning að minnstakosti í 3 ár frá upphafi tilflutnings og hins vegar skal sá sem stendur fyrir tilflutningnum, viðtakandinn og stöðin sem að teku við úrganginum geyma sömu upplýsingar í að minnstakosti 3 ár frá þeim degi sem að tilflutningurinn hefst. Og ég ætla bara rétt hérna að loka vilja hnykkja á því að móttökulandið að það hefur mjög víðtakar heimildir til að hafna sendingu. Það stöðva flutning ef hún metur sendinguna ekki uppfylla reglur. Og þumalputtareglan er raun og veru sú að ef eitt land metur sendingu ólöglegan tilflutning og annað ekki, þá gildir samt að tilflutningurinn telst ólöglegur. Nú ætla að Já, ég ætla bara að taka fyrir mig. Hún ég var þar sem að hlaupa, þannig að ef það er einhverjar spurningar, þá leggjum til að við leggjum þær fyrir hana núna. Einhverjir sinni sal sem er með spurningar? Það ekkert á í póstólunum mínu. En þá höldum við bara áfram. Þá ætlum ég að bjóða Birgitu Stefánsdóttir velkomna og hún ætlar að halda fram að ræða við okkur hérna. Koma glæður þar þessi kjölfarið eða? Nei. Ok. Ætlum að byggja ykkur líka að skrá ykkur að þið geti skrifað niður nafnið ykkar og svona. Þannig að við getum blammerað ykkur með glærunum, alveg fundi loknum. En já, ef að þess að búin að fara svolítið yfir svona þessa lagalegu skyldu og það sem við ætlum að gera í framhaldinu er að fara bara yfir það skref fyrir skref hvernig maður fyllir út þetta annexju og hvað gildir útfyllingu á því. Þannig að við skipulum þannig að við förum bara yfir hvert reit fyrir sig og það er eiginlega best að þið spurrið bara í hverjum lið eða er eitthvað undir þeim lið sem ykkur finnst vera óskýrt og þá gerum við okkur besta til að svara því. Það munum bara rétt fyrir því að koma mikilvæm. Já, gott fyrir Dagnýju á Reyðarfirði að þið réttuðu pönt og talið í mikrofónin þannig hún heyri líka spurningarnar ykkar. Þannig að já, svona bara inngangur þá áður en að sendingin fyrir að stað þá skal ábyrgðarli fylla út reiti 1-12 í annex 7 og við förum yfir þessa reiti. Reitur 5 er yfirleitt undanskilin og er fylltur út af flutningsaðil eða flutningsaðilum þannig að þetta er 1-12 mínus 5 og svo eru reitir 13 og 14 fylltir út af móttökuaðila eða móttökuaðilum. Og eins og ef að koma inn á þá er þetta skjal sem fylgir með eins og öll önnur sendingaskjöl með sendingunni bara eins og farmbréf þannig að það á alltaf að vera með sendingunni alla leiðina til endurnýtingastöðar. Sumir reitan eru frekar basic en geta reyndar verið flóknar en maður heldur en svo að reitur eitt er bara upplýsingar um þann sem annars tilflutningin og þetta er svo aðili sem stendur á samningum eins og hún kom inn á þá þarf að vera samningu til staðar og hann þarf að vera á milli aðila í reit 1 og reit 2. Þannig að þetta er raun yfirleitt úrgangsmiðan til aðilinn eða bara þið. Og já, ég skrifaði bara inn á svona nokkrar athugasemdir að tengilega upplýsingunar þurfa að vera með landsnúmeri og svo náttúrulega sumt sem þið megið alveg skrifa inn svona not available NA. Ég er ekki að gera ráð fyrir að allir séu með fax enn þann dag í dag, þannig að alla notaði tölvupóstar í þessum samskiptum, þannig að það er alltaf að skrifa það þá bara. Og náttúrulega í flestum tilfellum allan á Íslandi þá er útflutningsaðilinn eða svo sem annars tilflutningin fyrirtæki og þá er náttúrulega fyrirtæki bara sett í fyrri dálkana og svo verður að vera einhver tengilegur sem er þá tengilegur fyrirtækisins ef eitthvað kemur upp á. Reitu 2 er þá bara aðilinn í móttökulandinu og þess að hinn aðilinn aðeins samningi.
Og það er náttúrulega sama sem á við þar að það þurfa að vera tengilega upplýsingar. Þeir eru nörgulega ekki með landsnúmerin 354. En já, að þessir tveir aðilar í 1 og 2 þurfa að vera sömu aðilar á samningi, það er mjög mikilvægt. Reitur 3 og 4 segja sig frekar sjálft, það er raunmagn sendingarinnar og raun dagsetning. Maður getur náttúrulega, eða þeir eru kannski oft með úrgang sem eru að senda oft til sama aðila eins úrgang til sömu meðhöndlunar og þá getur þið náttúrulega notað sama sendingaskjal þannig. En þið þurfum náttúrulega þá alltaf að breyta þessum dagsetningum og rauntölum og náttúrulega skrifa undir aftur. Þannig að dagsetningin endurspegli þá dagsetningu sem þið eru að senda út úrgangin. Og þetta er þessi reitur 5 sem er þá yfirleitt útfylltur af flutningsaðila. Kannski í mörgum tilfellum þá getið þið fyllt út 5A, sagt, hver er fyrsti flutningsaðilinn, en já, það er ekki skild á ykkur að fylla út þennan reit. En það er náttúrulega mjög gott ef að þið vitið hverjir eru flutningsaðilinn alla leið að fylla þetta bara út til að það sé alveg á hreinu. Svo er reitur 6 framleiðandi úrgangs, þetta er yfirleitt sami og í reit 1, sagt að þið útflutningsaðilinn, en það getur alveg verið annar aðili. Það getur til dæmis verið að einhver sem safnar úrgangi eða það sem úrgangur fellur til semji við einhverja verkfræðistofu eða hvert sem er um að vera ábyrgt fyrir sendingunni. Það er það bara einhver sér samningur. En svona hérlendis þá hugsa ég að yfirleitt er þetta bara alveg sömu upplýsingar og í reit 1 og þá er alveg leyfilegt að skrifa bara sami og í reit 1, bara að sé allt á ensku. Þetta er það sem Bretarnir skrifa, þeir skrifa alltaf bara same as block one, þannig að það þurfi ekki að fylla þetta út aftur og aftur og aftur. Og það er raunin að sama með 7, það er yfirleitt sami aðili í reit 7 og reit 2. Þarf heldur ekki að vera, það fer líka bara eftir þeim flutningi sem á við í það skiptið, hvort að það er einhver þriðja eða fjórða aðilar sem að er mikilvægt að komi fram. Og þarna er mér mikilvægt að merkja við þess að cross hvort þetta er að fara til endurnýtingar eða hvort að þið eru að senda út úrgang til rannsóknar. Það er kannski aðeins mismunandi eftir bara í hvað rekstrið eru. Já, en það er mér mikilvægt að krossa við af því að það tengist svo í rauninni hvaða endurnýtingar aðferðir þið megið tilgreina í skjalinu. Og þarna er líka mikilvægt að heimilsfangi endurspegli endurnýtingar staðsetninguna. Það má ekki vera eitthvað pósthólf í Berlín af því að úrgangurinn fer augljóslega ekki þangað. Þannig að það er að endurspegla bara loka staðin, svona loka stöðina fyrir úrganginn. Reitur 8 um endurnýtingar að förguna aðgerðir. Það er að við köllum þetta R-kóða og D-kóða. R-kóði stendur fyrir recovery code eða endurnýtingar kóði, endurnýtingar aðgerð og D-kóði fyrir disposal code eða förguna aðgerð, förguna kóði. Á annexi 7 þá notum við í rauninni aldrei D-kóða nema sé að ræða flutning til rannsóknar. Þannig að ef þið hafi merkt við hérna recovery facility þá megið þið bara nota R-kóða í reit 8. Af því að ef að þið eru að flytja eitthvað út til förgunar þá er það náttúrulega orðið leyfiskylt og þar að leiðandi á annexu ekki lengur við. Eitthvað spurninga varandi það? Nei. Kóðarnir eru aðgengilegir meðal annars í reglugerð 1040/2016 og líta það bil svona út. Þetta eru 13 endurnýtingar aðgerðir og eitthvað 15 förgunar aðgerðir og kannski ég svona ímynda mér að í ykkar rekstri þá séu þið ekki að nota neitt mjög marga kóða því séu þið viljætt að nota sömu kóða aftur og aftur. Svo til dæmis geti ímynda mér að R5 endurvinnsla endurheimt annars ólífræns efni við þar séu mjög algengur kóði svona að þið eru að flytta út endurvinnsla efni. En hitt er náttúrulega að þið getið alltaf haft samband við ykkar, hvað heitir það? Sett móttöku aðilann, af því að þeir vita náttúrulega nákvæmlega hvað þeir eru að gera í sínum rekstri og þar leyndi eiga þeir að vita nákvæmlega hvaða endurnýtingar aðgerðar og R-kóðar eiga við, af því þessir kóðar eru þeir sömu á öllu Evrópu svæðinu. Þannig að ef þið er eitthvað vafa þarna, þá myndi ég mæla með því að hafa bara samband við þann aðila sem er að taka móti úrgangnum, því að hann á að vera með þetta alveg á hreinu. Reitur 9, það er bara stutt textalýsing á ensku. Þetta þarf að vera, þetta er náttúrulega endurspeglar í rauninni það sem stendur í reið 10 sem við förum ítalíu á eftir, en þetta er náttúrulega bara, ef þið eru að flytja út plast, þá náttúrulega bara plastic waste from household eða hvað sem er. Það er bara að það sé lýsandi fyrir þann úrgang sem þið eru að flytja á landi. Reitur 11, það er bara skilgreina þau lönd sem að koma úrgangum við, og það er náttúrulega útflutningslandi er alltaf bara Ísland. Viðkomulöndin geta verið
náttúrulega fleiri en þrjú, það pláss fyrir þrjú, það bara setja inn öll sem við köllum transitlöndin og svo innflutningslandið. Og þannig yfirleitt notaður þessi tveggja stafa landskóði sem var eftir ISO 3166 stælinum, þannig bara ESDL, DENL, SEDK og það er eftir að fletta þessu upp á netinu eða er eitthvað órögg með þetta. Það er bara að það komi fram í hvað lönd, eða satt, í hva, gegnum hvaða lönd úrgangurinn fer og hvar hann endar. Og augljóslega þá þarf þetta endurspegla það heimilisfang og þann aðila sem þeir eru búin að skilgreina í sem endurnýtingarstöð. Reitu 12 er svo er raunni undirskriftin, en með undirskriftinni þá eru þið náttúrulega bara staðfesta þær upplýsingar sem að koma fram í annex 7 séu eftir ykkar bestu sannfæringu og líka að það sé samningur til staðar. Af því að við erum ekki að gera kröfum að samningur fylgi alltaf með, en hann þarf að vera til staðar og við getum óska eftir því að fá afrit af honum. Og sett yfirvöld geta óska eftir því. Þannig að með að skrifa undir þá eru þið líka staðfesta að samningurinn sé til staðar. Þannig að þetta bara þýðingin á því sem stendur reið tvö. Ég staðfest að framangreindar upplýsingar eru fullnægjandi og réttar og gefnar samkvæmt bestu vitund. Ég staðfest jafnframt að skriflega hefur verið gengist undir gildandi löglega aðfarar hæfar samning skuldbindingar við viðtakanda. Þannig að þeir eru bara að segja, já, þetta er eftir minni bestu vitund réttar upplýsingar. Og það er alltaf, þetta þarf náttúrulega að breyta líka eftir í hverju sendingu. Þannig að hérna, dagsetningin endurspegli sendingardagsetninguna. Og svo eru sagt reiti 13 og 14 sem þið ekki að fylla út að það ásagt móttökuaðilann að fylla út þegar hann tekur við því og svo endurnýtingarstöðin þegar hún tekur við því endanlega. Þannig að frumritið endar þá hjá endurnýtingarstöð eða rannsóknarstofu eða sem við myndum í raun yfirleitt bara kalla móttökuaðila. En þið er náttúrulega halda eftir afriti af því sem þið sendið með. Sett með öllu útfylltu upp bara í 12. Er eitthvað spurninga varðandi þetta? Það var mjög hröð yfirferð, en á kannski flest alveg segja sig sjálft og náttúrulega alltaf hægt að hafa sambandi okkur. En við höfum eftir reit 10, sem er skemmtilegast reiturinn, það er satt flokkunin á úrgangum. Og Guðmundur ætlar að taka við, já, gjörðu svo vel. Góðan daginn, kæru gestir. Já, það er reitur 10. Hann fær hérna sérstaka athygli hjá okkur af því að hann er auðvitað mikilvægur og ég ætla nú ekki að fara að hræða ykkur mikið en það getur oltið hérna sérst reitun snýstum það að flokka úrganginn rétt sem er í sendingunni og það að sendingin getur mögulega verið dæmd sem ólöglegur flutningur getur oltið að þessari flokkun. Þannig að það er hérna ágætt að hafa það bak við eyra bara og vanda til verka. Þessi liður, þessi reytur segi, hann skiptist hann í 6 liði og það er allskeið skrýtnar tilvísanir, talað Basel og OECD og einhverja annexa og einhver liðindi. En það er, ég ætla að byrja að einfalda þetta aðeins. Það er þannig að fyrstu 4 liðirnir þeir eiga saman. Það er þannig að það sérst fer kóði í einn af þessum 4 liðum og þá eiga hinir 3 ekki við í viðkomandi tilfelli. Förum svo betur í kóðuna eftir. Síðan í 5. liðnum þar er sérst á að koma þarna úrgangsflokkur sem er bara Evrópukerfið í úrgangsflokkunum sem að við þekkjum flest. 6 tölustafa kóði og síðan í 7. liðnum þar er talað landskóða og það er svona í undantekningatilfellum sem að þeir eru notaðir og hérna kom betur að því á eftir. En við byrjum þá bara fyrsta liðnum sem er þá Basel kóðin sem er þá, myndi segja langflestum tilfellum er kóði þá í þessum lið sem þýðir að það er ekki kóði í liðum 2, 3 og 4. Þessi kóði, Basel-kóðin, hann hefst alltaf á B og eftir fylgja 4 tölustafir. Og ég seti upp 3 dæmi, B1010, úrgangur málma og málmblandna, B3010, plastúrgangur í föstu formi og B3020, pappírs og pappaúrgangur.
Ég ætlaði svo sýn ykkur bara lista yfir þessa kóða. Svona aðeins til þess að glöggva okkur á þessu. Við setjum hérna hlekk á þessa lista eftir fundin. Þá er þetta hérna, þetta er skrá B. Þetta er svo í reglugerðin sem hún Eva myndist á hérna áðan, reglugerðum flutning úrgangs á milli landa, ESB reglugerð númer hérna 1013 frá 2006. Og þessir Basel kóðar, B kóðar, þeim er skipt upp í fjóra yfirflokka, B1, B2, B3, B4. Og ef við rennum bara svona fljótlega yfir þetta á þess að tína okkur í smáatriðum, þá byrjum við hérna á B1-um sem er þá málmúrgangur og þá koma bara kóðarnir undir, B10-10, hann inniheldur tiltekna málma og málmblöndur sem eru talin upp hérna og síðan koma flokkandi bara hverfaðurum, B10-20, B10-30 og svo framvegis. B1090 hérna nota rafhlöður. Síðan klárum við B1 og komum við B2. Það er úrgangur einkum úr ólífrænum efnisþáttum sem í geta verið málmar og lífræn efni. Og þessi flokkar koma þá bara hérna í röð, B2010, B2020 og svo framvegis. Förum við B3. Sem er svona kannski eitthvað sem að á oft við úrgangsflutninga til endurvinnslu frá Íslandi. Þessi flokkun er úrgang engum úr lífrænum efnisþáttum sem í geta verið málmar og ólífræn efni. Hérna til dæmis eins og dæmi sem ég nefndi án B3010, plastúrgangur í föstu formi. Nær þó yfir flestar plastfjölliður sem við þekkjum, etílen, polypropílen og PET-ir hérna líka undir. Polykarbonat líka. Síðan er eins og nefndaðan B3020, það er pappís- og pappaúrgangurinn, hann er í þessum flokki. Textilúrgangur hérna B3030, gúmmi B3040 og svo framvegis. Og lokum er það B4 sem er úrgangur sem getur innihaldið hvort sem er ólífræna eða lífræna efnisþætti og hér undir eru einungis þrír undirflokkar. Þetta eru máling, prentlitir, resín og notaðar einnota myndavélar með rafhlöðum. Og þá er upptalingurinn í lokið, þannig að þetta eru þessi Basel kóðar sem ræðir. Ef við förum aftur hérna á glærurnar, þetta er kannski eitt sem myndi bara taka sérstaklega fram, að við fyrir að fletta þannig í reglugerðinni, að þá eru þessi Basel kóðar, það eru þessi B kóðar sem eru fyrir endurnýtingar úrganginn. En þeir munu líka rekast á A kóða sem er þá byrja á A og svo kemur hérna koma fjórir tölustafir eftir og þetta er kóðar sem eru fyrir leyfisskylda flutninginn, fyrir spilliefnin. Og þannig að það má alls ekki setja A kóða á annex 7. Næst er það svo kallir OECD kóðar í lið 2, þannig reið 10. Þetta eru svona undantekningatilfelli þar sem að það hefur gerst að OECD kóði hefur komið í stað Basel kóða. Og þessi kóðar líta þannig út að kóðin hann hefst alltaf á G og eftir kemur síðan bókstafur og þrír tölustafir. Og dæmið þetta er hérna kóðarnir GC010 sem er hérna rafmagnsbúnaður, GC020 rusl úr rafeindabúnaði eins og það er kallað og GH013 vínilklórið fjölliður. Þetta eru ekkert rosalega margir kóðar, ég ætla líka að rúla yfir þetta. Þetta er í sömu reglugerð og Basel kóðarnir, bara öðrum viðauka. Og þá er sem sagt,
Það var búið eins og ég segi, það búið að taka hérna í sumum tilfellum Basel-kóða eins og hérna til dæmis, ef við bara nefnum sem dæmi hérna í delinum, Basel-kóðin B1110 sem er Basel-kóði fyrir rafindabúnað, þá sérst gildir hann ekki lengur og það búið að skipta honum upp í sérst, tvo OECD-kóða eins og ég nefndi áðan GC010 og GC020. Þannig hérna svona aðeins farið í þennan bakgrunn í sérst fyrsta hluta hérna, en svo í öðrum hlutanum þá er bara listi yfir kóðana. Og eins og hérna GB040 byrjar á því sem er þá gæll úr málmvinnslu og hérna koma þessi rafmagnskóðar GC010 og GC020 og svo framvegis. En þetta er allt, þeir eru ekki nema 12-14 talsins, eitthvað svo leist. Þannig að þetta eru undantekningatilfelli. Þriðji liður, þar er vísað í einhvern annex 3a. Þetta eru eiginlega, myndi segja, ennþá meiri undantekningatilfelli. Þannig að þarna eru komnir kóðar sem eiga við í sér tilfellum það sem eru blöndur úrgangs á tveimur eða fleiri Basel eða OECD kóðum. Sem segi þetta er algjör undantekningatilfelli, þannig að ég held að segja rétt að við séum ekkert að hérna, fara neitt grundigt í þetta. Fjórðalið, það er eitthvað vísað í einhvern annex 3b og þetta er einhverjum sem tvö sérst sér tilfell að ræða. Það sem er búið að setja sér evrópska kóða og það er þá annars vegar BEU04 sem nær yfir samsettar umbúðir sem samanstanda aðalega pappír og einhverju plasti. En falla ekki undir þennan almenna Basel-kóða B3020 sem var sérst þessi almenni pappísúrgangs Basel-kóði. Og svo er það hins vegar BEU05 sem að næri yfir lífbrjótanlegan úrgang úr landbúnaði, garðyrkju, skógrækt og görðum ef einhver er að senda svoleiðis út til endurnýtingar. En þetta er sett sér evrópskir kóðar þeir gilda bara innan EES svæðisins. Þannig að nú er þess að við erum búin að fara hún yfir þessa fjóra liði. Og það eru Basel-kóðin sem er algengastir, hitt eru undantekningatilfelli. Þá er það þessi ESB úrgangsflokkun og þessi flokkar eru birtir hérna í reglugerð. Já, þess að við þurfum að flokka úrgangin líka sest, í þessa ESB úrgangsflokka sem eru þá hver flokkur fær 6 tölustafa kóða og þessi flokkar eru það bil 1000 talsins en skránni yfir þessa flokkar skipt niður í 20 kafla. Við setjum hérna þrjú dæmi, kafli 10 fjallar úrgang frá varmaferlum, kafli 15 umbúðaúrgang og kafli 20 heimilisúrgang. Og ég held að sé best bara við opnum skrána sem er sérst í fyrsta viðauka við reglugerð um skrá yfir úrgang. Opnum þetta bara manuált. Ég minna að ég get tekið á móti fyrirspurnum hjá þeim sem eru að hlusta að getum vefinn. Býð hérna spennt og fylgist með netfanginu mínu, póstinu mínum, ekkert komið ennþá. Það minni bara þannig möguleika. Sko. Já, þetta er þessi reglugerð, 1040 frá 2016. Og hérna fyrst í viðauki. Það sem er þessi skrá yfir úrgang. Og það eru hérna, við ekki byrjar hefst á hérna leiðbeiningum, svona hvernig á að nota skrána. Það er svo sem basically það sem við erum að förum yfir núna. En eins og ég sagði án, þá eru 20 kaflar í skráni. Og þetta er sett þannig upp að þegar kemur að því að finna út réttan úrgangsflokk,
að þá byrjum við að skoða kafla 1-12 og kafla 17-20. Þetta er sett upp þannig að þessi kaflar byggja því hver upprunni úrgangsins er. Eins og við sjáum hérna bara, fyrsti kaflinn er úrgangur frá jarðefnaleit, námuvinnslu og svo framvegis. Kafli 2 úrgangur frá landbúnaði. Og eins og ég nefndi áðan, tíundi kafli hérna, úrgangur frá varmaferlum. Kafli 20 heimilisúrgangur. Þannig við byrjum á því að skoða kafla, velta fyrir okkur uppruna úrgangsins, kaflar 1-12 og 17-20. Nú, ef að staðan er svo að við getum ekki fundið úrganginum stað í þessum köflum út frá uppruna, þá koma hérna þrír flokkar til viðbótar, 13, 14 og 15. Vonandi að sjáist sæmilega. 13, 14 og 15, 13 er yfir olíúrgang og eldsneyti, 14 lífræna leysa, kælimiðla og síðan er 15, eins og kominu áðan, sérstakur úrgang, hérna flokkur, hérna kaflis fyrir umbúðúrgang. Síðan ef að hérna engin þessara 19 flokka kemur til greina, þá er hérna ruslakista sem er kafli 16. Úrgangur sem er ekki tilgreindur með öðrum hætti í skránni. Þannig með því að finna rétta kaflan þá finnum við fyrstu tvo tölustafina í þessum sex hérna tölustafa kóða sem við erum að leita að til að setja á eyðublaðið annex 7. Og ég ætla að taka hérna dæmi segjum að því að við erum eftir að finna fjóra tölustafi viðbót að segjum að ég er ekki álver og ég ætla að senda forskautsbrot út til endurvinnslu. Að þá byrja ég að finna, eins og segi, hérna hver upprunni úrgangsins, það er álbræðsla og það vill svo til að álbræðsla fellur hérna undir kafla 10, úrgang frá varmaferlum. Og þá bara finnum við hérna kafla 10 í skránni. Og hann er hérna. Úrgangur frá varmaferlum og hann inniheldur marga undirkafla, 10 talsins, eitthvað svoleiðis. Eins og hérna 10.01 er úrgangur frá orkuverum og öðrum brennsluverum. 10.02 úrgangur frá járn og stáliðnaði. Og síðan 10.03 úrgangur frá álbræðslu. Og þá erum við komin á réttan stað þannig að við vitum að fyrstu fjóri tölustafir í kóðanum eru 10.03 úrgangur frá álbræðslu. Og síðan koma bara úrgangsflokkarnir sem heyr undir þennan kafla, koma í röð og við vorum með forskautsbrot og það hitti svo vel á að þau eru hérna efst forskautsbrot og þannig að kóðin er 10.03.02 sem er þá kóðin sem fer hérna undir 5. lið í reit 10 á eyðublaðinu. Annað bara eldsnöggt dæmi, til dæmis eins og plastumbúðir. Ég er búin að minnast hérna á sérstakan kafla 15 fyrir umbúðaúrgang og ef við finnum plastumbúðum stað þá er kaflinn hér 15 umbúðaúrgangur, hann skiptist í tvo undirkafla 15.01 sem er umbúðir og 15.02 sem er ísæg efni, síunar efni, þurrkur og hlífðarfatnaður. Og við vorum með plastumbúðir þannig að það er þá fellur undir 15.01 og það er þá þessi flokkur hér 15.02 plastumbúðir 15.02 segir sem að fer þá á eyðublaðið. Ég vona að þetta hafi nú verið sæmilega skiljanlegt hjá mér. Búin að fara yfir þetta, hvernig að finna kaflana og þessi dæmi sem við fórum yfir. Þannig þá er það sem er eftir eða þá sjötti liðurinn þessi landskóði og þetta eru undantekningatilfelli sem þarf að nota þessa kóða. Þetta eru þeim tilfellum þar sem að annarkvort sendingalandið eða viðtökulandið notar ekki þessa ESB úrgangsflokka sem við vorum að fara yfir. Heldur er með einhverja sérreglur eitthvað sérregluverk um úrgangsflokkun. Þannig á Íslandi þá notum við þessa ESB úrgangsflokka þannig að það er engir svona landskóðar hér
Og ég held ég geti sagt að ef það verið að flytja til ríkja innan ES-svæðisins þá eru bara ESB-úrgangsflokkarnir notaðir og þessi landskóðar eiga ekki við. Það þá helst eða verið að flytja út fyrir ES og við ráleggjum ef að það er tilfellið að menn hafi samband við yfirvöld í viðtökulandinu nú eða móttöku aðilan, hann getur nú líka mögulega að hjálpa með þetta til að fá upplýsingar um réttan kóða. Mér langar að taka bara hérna örstutt dæmi, tvö örstutt dæmi um þá útfyllingu á reið 10. Við ætlum að flytja út blöndu af hreinum plastumbúðum sem eru samanstanda polyethylen, polypropylen og PETI. Og þá myndir reitur 10 líta svona út. Þannig að ef við rifjum upp frá því áðan, þá var til Basel-kóði fyrir plastúrgang í föstu formi sem var B3010 og hann fer þá undir fyrsta liðin og af því að það komin kóði undir fyrsta liðin þá eiga liðir 2, 3 og 4 ekki við. Við komum líka að því áðan að ESB úrgangsflokkurinn fyrir plastumbúðir er 15.01.02 og hann fer, og sá kóði fer þá þannig undir fymta lið. Og við skulum bara segja að við sem að senda út til Svíþjóðar og Svíþjóð notar ESB úrgangsflokkana eins og við gerum, þannig að þá er landskóðin í sjötta lið þá á hann ekki við. Þannig að svona er reiturinn full út fylltur. Bara svona til smá annað dæmi til að hafa smá svona eitthvað tvist í þessu. Aftur við ætlum að flytja út hreinar plastumbúður en í þetta sinn eru þær úr PVC. Svona var reiturinn í fyrra dæminu, en það sem gerist við að þetta að hérna plastfjöluðnar, þetta sérst er PVC, en ekki aðra plastfjöluður, að það er þarna, eins og ég kom inn á áðan, þá er sérst til sérstakur OECD kóði fyrir vínilklórið fjöluður og PVC plasti fellur þar undir, þannig að þá er sem sé ekki notar þessi Basel kóði eins og áðan, heldur þá að nota þessi OECD kóði í lið 2, GH013. Og liðir 3 og 4 eiga ekki við og í fymta lið það er óbreytt að plastumbúðir eru með kóðan 15.02. Já, eins og við komum fram, held ég að við munum senda hérna, senda þetta efni eftir fundin. Og þar á meðal verða hérna hlekkir á ágætisleiðbeiningar um það að það annars vegar sagt, hvernig á bara fylla út eyðublaðið reit fyrir reit sem er það sem við erum búin að vera að fara yfir og svo aðeins ítarefni varðandi hérna flokkun á þessum úrgangi. Það sem er svona að taka dæmi, það eru ljósmyndir og fleira svona sem að getur kannski hjálpað einhverjum. Og síðan eins og alltaf, þá bara hérna erum við til taks, starfsmenn umhverfisstofnunar, þannig að ef þið lendið í basli eða vantar einhverjar upplýsingar að þá er að gera slá á þráðin eða senda okkur línu. Fleira var ekki frá mér nema hérna, ég ætlaði kannski að sýna bara hvar eyðublaðið er. Geta, var það ekki eftir? Já, Ég vona að mér takist það. Lendi strax í basli. Já, það er hérna bláastikan, atvinnulíf, umsóknir og eyðublöð, útflutningur á úrgangi og það er þá hérna flutningur almenns úrgangs til endurnýtingar, ekki hættulegur úrgangur, þá er hérna tengil á eyðublaðið í það er alltaf að segja allt hvað okay. Já, það er í Word formati þannig að þetta fylla inn í það og það lítur þá svona út. Já, þá held ég bara sé ekki fleira frá mér. Takk fyrir. Jæja, einhverjar spurningar? Hvenær tekur þetta gildi er spurt? Þetta er í gildi, má segja, og við erum bara hér í rauninni að fara að fylgja þessu aðeins betur eftir að menn séu að vinna eftir þessu verklagi.
segja, það er kannski eina sem hefur breyst að við erum að hérna, vorum að innlega eftirlits áætlun sem við erum að byrja að vinna eftir. Þannig að það er eina sem hefur breyst. Það náttúrulega hefur verið í gildi þetta annex á að fylgja með og hefur gert það í nokkuð langan tíma. En það er kannski það sem hefur breyst er að það mun vera meira eftirlit með hérlendis og líka náttúrulega úti. Þannig að það eru meiri líkur á að lenda í vesen ef þetta er ekki rétt gert. Einhverja fleiri spurningar? Nú þá held ég við bara þökkum kærlega fyrir komuna. Gaman að sjá okkur, endilega fáið okkur smá vínabröð og kleinu leiðin út. Við viljum ekki fyrir að henda allir með þessum mat. En við bara vonum að þetta verði lítið mál og lögumannlegt og að þið hafi geta nýtt ykkur þessar leiðbeiningar. Takk, takk.